Hnub no koj xav kom koj muaj nyiaj ntau tshaj qub no tuaj, koj yuav tsum tau los loj tshaj koj tus kheej tam sim no. Kev loj ntawm no nws yog loj koj lub laj lim tswv yim, loj koj lub peev xwm, loj koj lub paj hlwb. Hnub twg koj lub paj hlwb nws nthuav dav, koj lub laj lim tswv yim ntawm no nws nthuav dav lawm ces hnub ntawd koj yuav muaj nyiaj tuaj. Thiab tsis tas li ntawd, thaum koj lub paj hlwb, koj lub laj lim tswv yim nws loj tuaj ces thaum ntawd koj yuav daws tau koj cov teeb meem nyob rau hauv koj tus kheej nws yooj yim. Thaum koj daws tau koj cov teeb meem, koj pab tau koj tus kheej ces koj thiaj li yuav pab tau koj cov qhua, koj cov qaib kham lawv daws tau lawv cov teeb meem. Thaum koj pab tau lawv daws lawv cov teeb meem ces thaum ntawd koj muaj nyiaj tuaj. Yog li ntawd txhob hnov qab nco ntsoov hais tias koj yuav tsum tau los muab pub faib qhia yam koj txawj rau lawv, ces koj lub neej thiaj li yuav zoo tshaj qub no tuaj. Yog koj pom tau hais tias kuv zaj video ntawm no nws muaj txiaj ntsig qab hau rau koj thiab, pab share mus rau koj cov phooj cov ywg kom lawv tau nrog koj pom, lawv tau nrog koj hnov, tau nrog koj paub, kom lawv thiaj li yuav paub hais tias lawv yuav ua li cas txuas mus ntxiv. Yog koj pom tau hais tias zoo thiab, comment rau hauv qab no kom kuv thiaj li paub hais tias yuav ua zaj kom zoo tshaj qub no tuaj mus txuas mus ntxiv. Peb mam li sib ntsib.